Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты цалдӕр скъолайы ахуыргӕнджытӕн декабры мызд нӕ бафыстой. Фарста абон изӕрмӕ алыг кӕныны хӕслӕвӕрд районты разамонджытӕн радта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕххӕстгӕнӕг хицаудзинады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнты ӕмгуыстадыл Битарты Вячеслав ӕрдзырдта районты ӕппӕт сӕргълӕуджытимӕ дӕр. Ӕркастысты адӕмы курдиӕттӕм. Алагиры районы Карцайы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, хъӕуы дохтыр кӕй нӕй, уый тыххӕй. Саразинаг дзы у фӕндаг. Адӕмӕн та ныридӕгӕн сӕ бон нӕу чырӕбастдзинадӕй пайда кӕнын. Республикӕйы бирӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ кӕцыдӕр скъолаты нӕй спортивон фӕзтӕ, сӕ кӕртыты ӕмӕ уынджы нӕй рухс, хъӕуты фаг не сты фельдшерон пункттӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй ацы фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуой цыбыр рӕстӕгмӕ. Афтӕ Карцамы къуыри дыууӕ хатты Алагиры рынчындонӕй цӕуын райдайдзӕн дохтыр. Сӕ фӕндагмӕ уал чысыл базилдзысты, иннӕ аз та йӕ бындуронӕй цалцӕг кӕндзысты. Ӕрдзырдтой ма Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ районты сыгъдӕгдзинадыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй ӕнӕзакъон бырондӕттӕ айсой. Ӕмбырды ма дзырдтой, хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты хаццоны ӕргътӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый. Арендатортӕй чи нӕ фиды, уыдоны зӕххытӕ ратдзысты ӕндӕртӕн. Сегодняшний спрос на земли сельхозназначения таков, который позволяет жестко разговаривать с неплательщиками. Не в состоянии, передает тому, кто в состоянии. Тӕккӕ уӕззаудӕр фыдракӕндты нымӕц ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ фӕбӕрзонддӕр 90%. Уый баст у нӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ уӕй кӕнынимӕ цаутыл кӕй бафтыд, уыимӕ. Фӕфылдӕр ахӕм фыдракӕндтӕ ӕргом кӕныны нымӕц дӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ раргом кодта Цӕгат Ирыстоны прокурор Владимир Векшин сӕ куысты хатдзӕгты коллегийы. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, парламенты сӕрдар Алексей Мачнев ӕмӕ Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Иван Сидорук. Владимир Векшин куыд загъта, афтӕмӕй 2017 азы лӕгмарджыты бӕрц 67% фӕкъаддӕр, 75% фӕфылдӕр фыдракӕндты гом кӕныны хъуыддаг. Ӕрныхас кодтой куысты мыздӕй хӕстӕ фидыны тыххӕй дӕр. Куыстуӕттӕ сӕ фӕллойгӕнджытӕй фӕхӕсджын сты 70 милуан сомӕй фылдӕр. Цалдӕр организацийы сты бынтон ӕвзӕр уавӕры. Иван Сидорук куыд загъта, афтӕмӕй уыцы нымӕц дзӕвгар фылдӕр уыдзӕн ӕмбӕхст хӕстӕ куы рабӕрӕг уой, уӕд. Сегодня задолженность с учетом скрытой составляет 105, свыше 105 миллионов рублей. Что необходимо сделать, чтобы снять эту проблему? Но это один из поводов протестного настроения населения. Потому что мы это все, вот, присутствующие здесь, приходим на работу и заработную плату получаем своевременно. Я прекрасно понимаю, там где-то 1-2 миллиона, но 105 миллионов то для республики это очень много.